ระหว่างที่เราให้นมัสการไปด้วยกันกับทีมเลยนะคะขณะที่เราทำเซสชั่นไปอยากจะให้แปลไหมคะแต่มันจะแบบไม่จดต่อเราเดี๋ยวจะไอ้นี่ไปบ้างคิดว่าให้เขานำไปเลยแล้วเราก็จดไว้แล้วค่อยมาสรุปแล้วกันโอเคOkay, you run through it. We'll note it down what happens, and then we'll tell them later what the whole thing, so they can participate fully and not distracted. Yeah. In English, full. No translation, but maybe we type upstairs the translation. Peace that comes. Broken and undone by your
Take this life and breathe on this heart that is now yours. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. Oh, the saints and angels bow before your throne, and all the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, you are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. Lord, you are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. Lift your voices to the Lord. From you are all things, God. To you are all things,
the King of Kings and the Lord of Lords, He knows me. The Creator of the universe, He knows me. Oh, the Lord, He knows me. He knows me because He created me. The Creator, He knows me intimately. He is looking inside of me. He Lord knows, my God is intimately acquainted with me. He knows all of me, my hopes and dreams. He knows every part of me, everything I need. He created me, He knows me so well. Great I what I am, He knows me. The Creator God, He knows me. He knows me, I on my own. Breathe life into me. Alpha, Omega, beginning and the end. The Creator God, He knows me. The Alpha, Omega, beginning and the end. Creator God, He knows me. Oh, Alpha, Omega, beginning and the end. The Creator God, He knows me. The Alpha, Omega, beginning and the end. The Creator God, He knows me. The Alpha, Omega, beginning and the end. The Creator God, He knows me. Oh, The Alpha, Omega, beginning and the end. The Creator God, He knows me. the Alpha, Omega, beginning and the end. Creator God, He knows me. The Alpha, Omega, beginning and the end. My Creator God, He knows me. The Lord Jesus, He is my great shepherd. Oh, He is my shepherd. He leads me so well. Oh, the Lord is my shepherd. He takes care of me. He is my provider. He is my good, good shepherd. In Him I'm satisfied. In Him I am satisfied. He is the good shepherd. Oh, the good shepherd provides for all I need. He knows me so well. The good shepherd, He knows me. The good shepherd knows all my needs. Oh, His leadership is perfect in my life, for He knows what I need. He provides everything I need. Oh, You provide for all my needs. You provide for me. He provides because He too was a man. Oh, You've gone before me, so You know what I need. You went before me. I don't have a shepherd who doesn't know what I need. You set a course for me
good shepherd. You laid out a path before me. You laid out a path for me, my good shepherd. You lead me so well. You provide for me. You lead me so well. You're my good, good shepherd. You lead me so well. You provide for me. You lead me so well. My good, good shepherd. You lead me so well. You provide for me. You lead me so well. My good, good shepherd. You lead me so well. You provide for me. You lead me so well. You're my good, good shepherd. You lead me so well. You provide for me. You lead me so well. You're my good, good shepherd. You lead me so well. You provide for me. You lead me so well. You're my good, good shepherd. You lead me so well. You provide for me. You lead me so well. You're my good, good shepherd. You lead me so well. You provide for me. You lead me so well. You're my good, good shepherd. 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 'Cause you lead me so well. Jesus, you lead me so well. I shall not want. Leadership is perfect in my life. You go before me, you go behind me. I shall not be in want of you. I lack no good thing. I have Abundance tasted. is my portion in you. I have tasted and seen that the Lord is good. I have tasted and seen that the Lord is good. You're so good to me. My good shepherd is so good to me. And I lack no good thing. No, I lack no good thing. For those who seek him shall lack no good thing. Jesus, you provide every good thing. You provide for all my needs. You know my needs before I lift them to you. Even though I didn't have any way. For you've given me everything in the heavenly places. You give me all things. You are the brand of life. My soul satisfied. Oh, you took me up and seated me in heavenly places. Though I was dead in my sins, you made me alive. You're a good, good shepherd, and I shall not want. For my inheritance is found in you. Oh, Lord is my portion and my cup.
You're my good, good shepherd. I shall not want, shall not want. You're my good, good shepherd. You take care of me. You're my good, good shepherd. I shall not want, shall not want. You're my good, good shepherd. You take care of me. You're my good, good shepherd. I shall not want, shall not want. You're my good, good shepherd. You take care of me. You're my good, good shepherd. I shall not want, shall not want. You're my good, good shepherd. You take care of me. You're my good, good shepherd. I shall not want, shall not want. Oh God. So really quick before we come down off the stage, ค่ะก็ what was the emotion that was being pulled out of you for that passage? เรารู้สึกมีอารมณ์อย่างไรบ้างในการที่เราได้เข้าร่วมในการนมัสการด้วยพระคำเมื่อกี้นี้ค่ะมีอารมณ์ไหม God is good So there was She like, feels that God is good so like the emotion. What was the emotion you felt? เรารู้สึกอะไรที่เรารู้สึกไหม I think joyful Joy. yes Right? joy yes joy So I just want to emphasize the power of musicians ก็คืออยากจะเน้นเรื่องของมันมีพลังนะในด้านของดนตรีอะค่ะ to connect an emotion with Scripture. เพราะว่าดนตรีมันจะเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างข้อพระคัมภีร์กับอารมณ์ของเรานะคะ So we're going to do a different progression now, and we're going to do that same chorus. โอเคก็จะใช้คอร์ดเดิมแต่ว่าใช้ทางเดินคอร์ดที่ต่างออกไปจากเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้เป็นเมเจอร์ใช่ไหมเหมือนเขาจะเล่น And I เป็น want ไม you to เนอ tell me ร์ the emotion that is getting provoked from you from แล้วลอง this. ดูนะคะว่าเราเป็นไมเนอร์เราโปรเกชันแบบนี้ทางเดินคอร์ดแบบนี้แล้วเราฟังแล้วเราจะรู้สึกแบบไหนแต่คอร์ดเดิมนะคะ You're a good, good shepherd. You take care of me. You're a good, good shepherd. I shall not want, shall not want. You're a good, good shepherd. You take care of me. You're a good, good shepherd. I shall not want, shall not want. You're a good, good shepherd. You take care of me. You're a good, good shepherd. I shall not want, shall not want. You're a good, good shepherd. You take care of me. You're a good, good shepherd. I shall not want, shall not want. Oh God. Okay, so what was the emotion that pulled out from you from the exact same scripture? ฟังแล้วนะคะพระธรรมเดียวกันเลยนะคะเราได้อารมณ์แบบไหนคะที่เรามีอารมณ์ร่วมคะฮะ morning เหรอคะ boring Boring. she said boring but I feel like it's too dark like It's intense. yeah it's tense So it's pulling out more the emotion of like in the midst of the valley. ก็คือมันจะให้อารมณ์เหมือนกับเราต้องนึกภาพว่าเรากำลังเดินไปตามหว่างเขาหุบเขา Right? นั่นแหละ In the midst of the valley, I declare that you're a good shepherd. ก็คือมันก็เหมือนกันแหละเราก็คือเราในความทุกข์ลำบากของเราเราจะประกาศความดีของพระเจ้า So different progressions, different feels will actually, through the same scripture, provoke different emotion and different meaning. เพราะในการเดินคอร์ดแบบนี้ค่ะถึงแม้จะเป็นข้อพระคำเดียวกันก็จะทำให้เกิดอารมณ์ที่แตกต่างกัน Like literally what I was feeling was just like, I just felt like
like the picture in my mind was me carrying a cross. ในภาพที่เดินขอดเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบเหมือน You're เขากำลัง a แบก good, กาง good เขนอยู่นะคะ shepherd. แบกกางเขนก็เดินไปเราจะไม่ต้องการสิ่งใด It's like the weight and the heaviness of the valley, but still declaring His goodness in the midst of it. ก็คือเหมือนกับเป็นความหนักเป็นภาระของการแบกบางอย่างไปในหว่างเขาเงามัจจุราชนั้นแต่ว่าก็จะประกาศความดีของพระเจ้า All right, so let's now we finished our set. Let's have our debrief. โอเคเราเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาดีบรีฟนะคะก็คือจะมาสรุปสะท้อนผลว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะขอเซตติ้งเดิมเลยนะคะทีมงานแบ็กสเตจนะคะที่เพิ่งเป้าหมายเมื่อกี้ย่อยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ Okay, guys. Do you need whiteboard Huh? Do you need a whiteboard Whiteboard? You need to write down anything Yes, that would be nice. ขอเชิญไวบอร์ดด้วยค่ะ ขอเชิญค่ะ โดยนักดนตรีหน้าตาดีนะ Yeah. Okay, team, I know that you are familiar with how we debrief, but for our new members, I would like to put a reminder for the structure of our debrief. ค่ะก็จริงๆทีมก็อาจจะคุ้นเคยกับการดีบรีฟอยู่แล้วนะคะแต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะก็จะสรุปให้ฟังว่ามีโครงสร้างอะไรบ้างในการที่เขาทำดีบรีฟนะคะ So first, we're going to do encouragements. ค่ะอันดับแรกเลยนะคะเราจะทำเริ่มต้นด้วยการหนุนใจนะคะ And กรุณา highlights. เริ่มต้นด้วยการหนุนใจนะคะแล้วก็ไฮไลท์นะคะว่าอะไรที่เด่นๆเกิดขึ้นบ้างนะคะ So this first thing that we'll do is times that we can point out things that stood out to us during the set, or ways that different team members did something well that we want to point out. ก็คือเป็นเวลาที่เราจะมาดูกันว่าทีมเมมเบอร์คนไหนทำอะไรที่มันดีบ้างที่เกิดขึ้นบ้างในช่วงเวลานั้นนะคะ In this, we want to be specific. We want to say, at this moment, this is what was good, what was enjoyable, and this is how it affected the team in the room. ก็ให้เขาก็จะพูดอย่างเฉพาะเจาะจงไปเลยนะคะว่าช่วงนี้ใครทำอะไรตรงไหนแล้วก็มันเอฟเฟกต์ยังไงเกิดผลส่งผลยังไงนะคะ So we'll do that for a while, and then we will talk about confusions. สักพักหนึ่งแล้วก็จะพูดถึงความสับสนขัดแย้งหรือสับสนที่มันเกิดขึ้นดูงงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ So these will be times that anyone on our team who wasn't sure about the direction or what was going on during a part of the set can ask for clarity. คือมันอาจจะมีบางช่วงที่แบบงงๆว่าทิศทางของการร้องหรืออะไรเงี้ยมันไปทางไหนคือก็ใช้ช่วงเวลานี้ค่ะที่เหมือนกับจะคุยกัน Ethan, is this a time where I can apologize for everything I did wrong during the set? ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาเองในฐานะผู้นำนะคะก็จะได้ใช้เวลาขอโทษทีมด้วยว่าอาจจะมีบางอย่างที่เขาทำให้มันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นกับทีมนะคะ Please don't. It's not helpful for anyone on the team for you to apologize for it, and a lot of the time it brings on a negative way of thinking for everyone that there's judgment. จริงๆแล้วไม่ควรนะคะที่จะขอโทษว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามันจะทำให้เกิดความคิดแง่ลบต่อกันและกันในภาพของความเป็นทีม Rather, if you're not sure how to do what you were trying to do better, you can ask for help or a solution. แทนที่จะขอโทษหรือมาโทษกันว่ามันมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยควรจะคุยกันว่าทีมหรือว่าคนอื่นจะมีส่วนช่วยเราในการทำให้ดีขึ้นในครั้งต่อไปได้อย่างไร Okay, we can give more as we actually do this. Okay, and then after the confusions, we will talk about any revelation from the passage that we had. ค่ะแล้วก็จะพูดถึงการเปิดเผยสำแดงที่เขาได้รับระหว่างที่ทำ worship with the word นะคะหรือว่าทำ session แบบนี้นะคะ Okay, team, so do we have any encouragements or highlights from the set? ก็มีใครได้รับ
Yana, please share. อันนี้จะเป็นตอนที่เขาพูดถึงการหนุนใจแล้วก็พูดถึงไฮไลท์นะคะของเซสชันที่ทำไป I want to say prayer leader good job. He prepared enough. So even during the set something happened, but because during debriefing I kind of know what's going on. Yeah, so give me enough language to go to sing. อารอนทำได้ดีมากนะคะเป็นการเตรียมตัวที่ดีมากแล้วก็ทำให้เขาได้เหมือนกับรู้ว่าเหมือนกับมันจะไปในทิศทางไหนแล้วก็จะร้องอะไรบ้างนะคะเยี่ยมมากค่ะอารอน Okay. Humble, please. Okay, Stacia, do you have something? Sorry. I have a couple things. One is thank you everybody for doing really good eye contact. So I felt like really supported in when we were doing choruses and when we were going to end them. And then Rebecca, really good job just jumping in, and if it like you were really there to like just with all of your phrases. And I really enjoyed your language, Aaron, because you had a lot to add that actually kept bringing us in a direction, and it was really good. ค่ะก็คุณสเตเซียก็พูดว่าเขาขอบคุณนะทีมทุกคนนะคะโดยเฉพาะในส่วนของการมี eye contact คือการมีการสื่อสารกันทางสายตาที่จะทำให้รู้ว่ามันจะต้องไปตรงจุดไหนก่อนนะคะรวมถึงการสร้างคอรัสแล้วก็ขอบคุณรีเบคก้าด้วยที่เข้ามาในจังหวะที่พอเหมาะพอเจาะในแต่ละช่วงนะคะแล้วก็รู้สึกว่าการที่เขามีอยู่ข้างๆแล้วก็ร้องบางอย่างออกมาเนี่ยเป็นการซัพพอร์ตภาพที่จะเดินไปด้วยกันได้เป็นอย่างดีนะคะเขาก็รู้สึกว่ารู้สึกขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในเซตนี้อย่างมาก Everyone did awesome in everything. ทุกคนก็ทำได้ดีมากทุกอย่างเลยนะวิเศษมาก What does that mean? So Ethan, why or Aaron, why is it actually not very helpful to say something like that? Because it's very vague and you don't know. Because when people bring encouragements, it helps for later on in the sets. They're like, okay, I did good in this. I can continue doing that. But if it's just vague, then it's like it's not really meaningful. It doesn't really. There's no feeling behind it. จริงๆไม่ควรจะเฟกหรือว่าควรจะแบบไม่ใช่ว่าชมว่าอุ้ยทุกอย่างมันดีเลิศหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าการทำอย่างนั้นมันไม่ได้ช่วยให้เกิดการพัฒนานะคะแต่ว่าการที่ชมมันต้องเฉพาะเจาะจงว่าชมอะไรอะไรเงี้ยนะคะอย่างเมื่อกี้ที่แปลตกไปคือคุณเจเตเซียชมว่าผู้นำเนี่ยได้เติมคำเข้ามาในส่วนที่มันแบบเติมเข้ามาแล้วมันสมบูรณ์อะไรเงี้ยก็คือให้ใช้เวลาในการแบบพูดเฉพาะเจาะจงAnd when we are very general with how we give an encouragement, the only thing that it serves to do is to puff up our pride. เพราะถ้าเกิดว่าแบบชมแบบทั่วๆไปอ่ะมันทำให้เกิดความหยิ่งขึ้นในตัวพวกเราแต่ละคน And it does nothing to help us to continue to get better. แล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยในการที่จะทำให้เรามีการพัฒนาที่เพิ่มขึ้นนะเพราะว่าเฟกชมแบบเฟกเนี่ยมันไม่ทำให้เกิดความรู้สึกเชื่อมโยงอะไรด้วยกันได้เลย So let me try again. Okay. Ethan, when you started the chords on top of my drum progression, it really provoked that sense of joy from what they were singing, and it really helped me connect with that emotion from the set. ก็เขาก็ชมอีตันนะคะว่าในตอนเริ่มต้นนะคะที่เขาเริ่มตีกลองขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วสักพักนึงอีตันก็เล่นคอร์ดเติมเข้ามาในโปรเกรสชันกลองของเขาในจังหวะนั้นแล้วมันทำให้เกิดความรู้สึกที่ดึงเอาความชื่นชมดีขึ้นมาจากข้างในนะคะในส่วนนี้คืออีตันทำได้ดีมาก Okay. And I was going to say that I thought you did a very good job of changing up the dynamics during the set, of playing different drum beats over the cycle, especially during different times to really emphasize what we were singing about. ก็ใครก็ทำได้ดีบ้างนะคะในส่วนที่เขาเล่นดนตรีนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนไดนามิกในเป็นบางช่วงซึ่งทำให้มันเกิดการเปลี่ยนของการเล่นคอร์ดไปได้นะคะ Can I add something? Also, Stacia,
very good job. Especially, I know you're tired today, but you're strong enough to be a course leader and introduce the passage. And when you were singing, I feel like you were singing to the Lord, and I was so touched. ใช่ยานาเขาก็ชมสเตเชียเพิ่มเติมนะคะว่าแม้สเตเชียเนี่ยจะดูแบบคืนเขาเหนื่อยมากนะคะแต่ว่าเขาก็ยังเหมือนแบบนมัสการพระเจ้าและตอนสร้างคอรัสเนี่ยมันเหมือนกับเขาก็ร้องให้กับพระเจ้าจริงๆ Can I say something before we move on to confusions? One thing I really want to encourage when it comes to ending a set. ค่ะก็สิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะหนุนใจนะคะหลังจากที่จบเซตแล้วนะคะ One of the reasons why we start out this way เหตุผลนะคะที่เราทำแบบนี้ก็คือ is because we're all keenly aware of the mistakes we made during our set. เพราะว่าจริงๆเราก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าเราทำอะไรผิดไปบ้างในระหว่างนั้นนะคะ Those are the things that we tend to focus on and to remember. มันก็เป็นสิ่งที่เราโดยธรรมชาติเราก็จำมันได้อยู่แล้วนะคะ And so it's really important that as a team we spend some time focusing on all of the highlights, all the things that were good. ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะที่ทีมด้วยกันเนี่ยจะเหมือนกับหนุนใจซึ่งกันและกันแล้วก็เหมือนกับทำพูดย้ำอีกทีนึงให้ทุกคนเห็นว่าสิ่งไหนที่เป็นเหมือนไฮไลท์ของเซสชั่นที่ผ่านมา Because it's not helpful to us to just focus on all the negative things that happened. คือมันไม่ได้ช่วยอะไรถ้าเราจะไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่มันเป็นด้านลบหรือความผิดหรือว่าความผิดพลาดในการเล่นนะ But we do want to, of course, clear up any confusions that people had so that we can go forward as a team. แต่ว่าจริงๆเราก็อาจจะต้องคือใช่เราต้องเหมือนกับทำความเข้าใจในสิ่งที่เป็นความสับสนระหว่างเซสชันด้วยอย่างเช่นมันไปอย่างนี้ถูกไหมหรืออย่างเงี้ยเราก็มาเคลียร์กันนะคะเพื่อที่จะไปต่อได้อย่างถูกต้อง Okay, great. So, do we have any confusions among the team? ก็เยี่ยมมากค่ะเรามีความสับสนอะไรเกิดขึ้นระหว่างที่เราทำเซตเมื่อกี้ไหม I wasn't sure where the one was. ไม่ค่อยแน่ใจนะคะว่า So who's the what one? I mean by the one, sorry, is the first. What was the first beat? The first chord that was the beginning phrase for the chorus. เขาก็คือค่อนข้างสับสนหรืองงๆว่าจะเริ่มเข้าที่จังหวะไหนในคอร์ดนั้นนะคะดูงงๆเข้าไม่ถูก So I can see how it would be confusing given the chord progression that I played. But I don't think I ever noticed you being off when you started a chorus. So even though you didn't feel sure, it worked out. Maybe after we could practice some chord progressions and you could teach me to hear where the one is so that I can start my choruses. Yeah. โอเคก็เอาแปลก่อน Sorry. ก็ sorry ขอโทษนะคะก็คือว่าอีตันเขาก็คือรู้สึกว่าคือไม่ได้รู้สึกเลยว่าคุณสเตเซียเนี่ยไม่ได้มีความมั่นใจในการเข้ามาร้องในจังหวะที่เท่าไหร่เพราะว่าทุกอย่างมันก็ดูเหมือนราบรื่นไปหมดจนเขาไม่ได้รู้สึกว่า progression ที่เขาให้หรือจังหวะที่เขาให้มันไม่ชัดเจนนะคะคุณสเตเซียก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นคราวหน้าเรามาฝึกซ้อมด้วยกันดีไหมถ้าเกิดจะเล่นแบบนี้จังหวะไหนคือจังหวะที่1ที่เขาจะเข้ามาร้องได้ประมาณนี้ค่ะ And as the drummer, as a solution, because the whole point of confusions is to discover solutions. That Say it rhymed. again. อันเมื่อกี้ค่ะก็คือเหมือนโดยสรุปก็คือเขาอยากที่จะให้รู้ว่าเราจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นยังไง So what I could offer as the drummer is I could say, Stacia, whenever you are confused where the one is, look at me and go like this. ถ้าสับสนนะคราวหน้าก็มองไปที่มือกลองนะคะว่าอะไรคือจังหวะที่1แล้วก็ทำท่าแบบ And I'll know that means you don't know where the one is. แล้วเขาก็จะได้รู้ว่าไม่รู้ว่าจังหวะที่1คืออะไรเขาจะได้ส่งสัญญาณให้ชัดๆนะคะก็จะพยักหน้าแบบเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราเคยโดนมือกลองว่าเข้าเริ่มได้อะไรอย่างงี้ประมาณนั้นต้องชัดๆนะคะก็คือเหมือนกับพวกเขาไม่ได้คุยกันแค่ว่าสับสนแล้วอะไรยังไงต่อแต่เขาคุยกันว่าเราจะแก้ความสับสนนี้ยังไงในครั้งหน้าคือหาทางออกร่วมกันด้วยไม่ใช่แค่พูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ
My confusion is, as the prayer leader, I noticed that I always wanted to say something when Rebecca was going to sing. So เหมือนกับว่าแอรอนที่เขาเป็นผู้นำอธิษฐานใช่ไหมคะเขาก็รู้ว่าเหมือนกับไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกับว่าต้องตอนที่รีเบคก้าร้องอะค่ะคือเขาจะต้องเหมือนกับหยอดคำลงไปหรือเปล่า And I guess I could have been making more eye contact with the singers. คือเขาก็คิดว่าเขาน่าจะเหมือนกับต้องส่งสัญญาณทางสายตากับผู้ร้องเผยวจนะมากกว่านี้ But when this happens, who gives up first? Who stops first? When two people go, who stops and let the other? คือเมื่อกี้นะคะเหมือนแอรอนกับรีเบคก้าเนี่ยเขาน่าจะร้องขึ้นมาพร้อมกันรีเบคก้าร้องแล้วก็แอรอนเนี่ยก็คือกำลังจะหยอดคำทีนี้เขาก็เหมือนกับไม่ได้มีการสื่อสารทางสายตากันแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเขาควรจะหยุดหยอดคำหรือว่ารีเบคก้าควรจะหยุดร้อง Okay, so according to our model, ก็ตามโมเดลของเรานะ the prayer leader should allow the singer to continue singing. ก็คือตามโมเดลของเขาก็คือผู้นำอธิษฐานควรจะต้องหยุดเพื่อให้ผู้ร้องเผยวจนะนั้นได้ร้องต่อไป So this means that the singer has to continue singing ก็แปลว่านักร้องจะต้องร้องต่อไปนะคะ and that the prayer leader should stop when แล้ว they ก็ hear it. ผู้นำอธิษฐานก็หยุดก่อน But for clarity's sake, I'll also add that for the content, the prayer leader should be the one who's determining where we go still. เพื่อให้มันชัดเจนมากขึ้นผมก็เลยอยากจะเน้นว่าผู้นำอธิษฐานคุณจะต้องให้ถ้อยคำที่มีความชัดเจนว่ากำลังจะไปในทิศทางไหนในครั้งต่อไป Awesome. Okay. Does anyone have anything during the set that the Lord showed you or revealed to you through this passage? อันนี้เขามาข้อ 3 แล้วนะคะเขาก็จะถามว่ามีใครได้รับการเปิดเผยสำแดงอะไรในระหว่างเซตบ้าง Yes, the one thing that that the Lord led us to that I didn't pre-plan มีสิ่งหนึ่งที่พระเจ้านำผมไปนะครับซึ่งไม่ได้เตรียมมาก่อน which I really enjoyed แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าชอบมาก is when we went into I shall not want ตอนที่ไปในข้อความที่บอกว่าเราจะไม่ขัดสนสิ่งใดนะคะ we went into our inheritance in Jesus เหมือนกับเราได้สัมผัสถึงเราเป็นมรดกในพระเยซูคริสต์ that He has given us all the heavenly things เหมือนกับเราได้สัมผัสว่าพระเยซูเนี่ยได้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราทั้งหมดในสวรรค์กับเรา which I believe is in Ephesians 1เหมือนที่บอกในเอเฟซัส 2 นะคะ2นะคะEphesians Ephesians 1 or 2บทที่1ข้อ2เอเฟซัสบทที่1และบทที่1ข้อ2บทที่1ข้อ2นะคะ sorry Okay. Yeah. That's great. I was actually thinking of the same thing, that the Lord was showing me part of the way that He has provided for us. อีตันก็คิดเหมือนกับแอรอนนะคะว่าเหมือนพระเจ้าได้ให้เขาเห็นในสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเขานะคะ is that he sacrificed himself so that we could have everything good. คือพระเยซูก็สละชีพของพระองค์เองนะคะแล้วก็เราก็มีทุกสิ่ง And so from Ephesians 2 is what I was singing. แล้วก็จากพระธรรมเอเฟซัสนะคะบทที่2 That even though I was dead in my trespasses, He made a way for me to be seated with Him in heavenly places. เหมือนกับแม้เราตายในความบาปของเรานะคะแต่ว่าพระเยซูก็ทำให้เราได้กลับไปอยู่กับพระองค์อีก I really enjoy the first before the first course we went through the God is a creator and the creator of the universe, but He knows me so well. So we stayed in that topic quite long, and I really feel like the Lord is so good, so big, so wonderful, but He cares a little person like me. I really feel like, yeah. ก็คือเขา
เขาพูดถึงตอนที่สร้างคอรัสแรกนะคะที่พูดถึงว่าพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างแต่ในขณะเดียวกันพระองค์รู้ว่าเราต้องการอะไรแล้วพระองค์ตอบสนองความต้องการของเราในวินาทีที่ร้องคอรัสแบบนั้นเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่เหลือเกินและเขาเป็นแค่คนเล็กๆน้อยๆแต่พระเจ้าสนใจความต้องการของเขาแล้วตอนนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าโอ้พระเจ้าดีเหลือเกินในการที่เขาร้องแบบนั้น Okay, so does anyone have anything else? Any other revelation? ก็ใครมีอะไรเพิ่มเติมในการเปิดเผยสำแดงอีกไหม I really just enjoyed the content of the passage. I've already said this, but with the foundation of joy that the music provided. ค่ะก็คายนะคะบอกว่าเขาก็ชอบมากเลยที่เราร้องเพลงนะคะแล้วก็มันอยู่บนพื้นฐานของความชื่นชมยินดีที่มีนะคะ It made me just want to celebrate his leadership over my life. เหมือนกับเป็นการที่เราเฉลิมฉลองความเป็นผู้นำของพระเยซูที่อยู่เหนือชีวิตของเรานะคะ Okay, great. So now normally we would end our debrief with prayer and sending people out. แล้วเราก็จะจบช่วงที่ debrief นะคะด้วยการอธิษฐานร่วมกันนะคะ But we have a few minutes, so I want to open up for anyone who has any questions to ask them. ก็ช่วงนี้มีใครจะถามอะไรไหมคะถามได้เลยค่ะใครค่ะ Ask to Stacia as you are the first one singer. Oh, how many times? With worship in the Word, it's not as structured as intercession. จริงๆแล้วในการร้องพระคำนะคะไม่ได้มีโครงสร้างมากเท่ากับช่วงเวลาอธิษฐานวิงวอนนะคะ In intercession, we actually are trying to get to a chorus faster because we're trying to really engage the room and in the prayer. เพราะว่าในช่วง Intercession หรืออธิษฐานวิงวอนเนี่ยเราต้องสร้างคอรัสให้เร็วเนื่องจากว่าเราต้องให้ที่ประชุมเข้ามามีส่วนร่วมกับเรา In worship in the Word, we're really spending time developing a thought. ในการร้องพระคำ Worship with the Word เนี่ยเราจะใช้เวลาด้วยกันนะคะให้มากๆเพื่อที่เราจะได้มีถ้อยคำนะคะ So I don't want to jump too fast to a chorus because it's more like we actually want to sum up all of that thought in the chorus. เพราะถ้ามันมีถ้อยคำหรือมันมีความคิดขึ้นมาเนี่ยแต่ว่ามันยังไม่จบแล้วเราก็รีบกระโดดสรุปสร้างคอรัสเอาแค่เท่าที่มีอะไรแบบนี้นะคะ So I give it a picture like this. When we're doing intercession, it's kind of like soldiers that are in a line and they're taking their place on the wall, like marching. It's more militant in what we're doing. ในช่วงของการทำอธิษฐานวิงวอนเนี่ยมันจะให้ภาพเหมือนกับเราเป็นทหารที่กำลังเรียงแถวเข้ามาแล้วก็กำลังเดินแถวมาชิ่งขบวนแบบนั้นนะคะ And this is a funny picture, but my thought for worship in the Word ก็อาจจะดูเป็นภาพที่ตลกนะคะแต่สำหรับความคิดของเขาสำหรับช่วงร้องพระคำแล้ว is like floating in an inner tube down the river. มันก็เหมือนเรากำลังล่องลอยอยู่ในแม่น้ำ And that we're really just soaking in and enjoying His presence. มัน It's เป็น not. ช่วงsorry มันเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังดื่มด่ำแล้วก็จมดิ่งอยู่ในแม่น้ำนั้น We're not as worried about how fast we get there. We're more worried about enjoying the process. มันเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะดื่มด่ำในการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าแล้วก็มีความชื่นชมยินดีแล้วก็สนุกสนาน enjoy กับมันในช่วงเวลานั้น But I also don't want it to go too long. แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ว่าไปซะจนนานมาก Again, I'm looking for where it feels like we've started to actually end that point. Remember how he was saying we're going to focus on the Lord and then He is my shepherd. เหมือนกับว่าเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าเราจะโฟกัสไปที่คำว่าพระเจ้าแล้วก็พระองค์จะเป็นผู้เลี้ยง So I was looking for when I felt like the Lord was pretty well developed to move on to the next phrase. เพราะฉะนั้นเขาก็ฟังว่าทุกคนเนี่ย
สร้างความคิดหรือว่าปล่อยความคิดปล่อยถ้อยคำที่เกี่ยวกับพระเจ้าออกมามากเพียงพอหรือยังพอที่เขาจะเคลื่อนไปสู่หัวข้อต่อไปก็คือเรื่องของการเป็นผู้เลี้ยง But the worship leader and the prayer leader, even if I went into a chorus, but they felt like they had more that they want to stay there longer. แต่ในขณะเดียวกันในขณะที่เขาสร้างคอรัสจบไปแล้วแต่ว่าผู้นำอธิษฐานกับผู้นำนมัสการรู้สึกว่าเขายังมีถ้อยคำหรือมีอะไรมากกว่านี้ที่เขาจะใคร่ครวญในเรื่องนี้ When I finished the chorus, they would reintroduce that same phrase we were singing about. เพราะฉะนั้นวิธีที่เขาจะทำได้ก็คือว่าเมื่อจบคอรัสปุ๊บเนี่ยผู้นำอธิษฐานหรือผู้นำนมัสการก็อาจจะโยนถ้อยคำเดิมข้อเดิมลงมาอีกเพื่อแสดงให้เห็นว่ามันยังไม่จบนะเขามีมากกว่า So นี้ we'd spend a little more time there before moving on. ค่ะแม้ว่าจะสร้างคอรัสจบไปแล้วก็ไม่เป็นไรเขาก็จะใช้เวลามากขึ้นอีกในถ้อยคำที่ได้รับมา Okay, I ask you how you change the progression of the drum. คืออาจารย์ก็ถามนะคะว่าตอนที่ใครตีกลองอะค่ะคือเขาเปลี่ยนจังหวะให้เปลี่ยนอารมณ์ได้ยังไงนะคะ So how do I change the emotion? Is that right? It's like how you play that, how you think of the progression, the way you play that will provoke the joy. Honestly, that didn't really happen until Ethan came in. จริงๆเราก็ไม่รู้นะคะคือตอบตรงๆเลยก็คือว่าไม่ได้คิดเอาไว้จนกระทั่งอีนันเติมคอร์ดเข้ามา So if you notice, like Ethan came in, so I did when drums start a progression, it's like they're doing half of it and somebody else is going to do the other half. มันก็เหมือนกลองเนี่ยทำครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็ดนตรีส่วนที่เหลือทำอีกครึ่งหนึ่งพอมาเติมแล้วมันก็เป็นภาพแบบนั้น So I came in and I created a tempo and I created a general rhythm. สิ่งที่เขาทำก็คือเขาสร้างเทมโปแล้วก็สร้างจังหวะนะชุดจังหวะ And then when Ethan came in, he brought in the chords and the melody and the music. สิ่งที่อีตันทำก็คือเติมคอร์ดแล้วก็เติมโน้ตเมโลดี้เข้ามา So it was almost like we started not actually knowing what the cycle would sound like. จริงๆแล้วก็เราก็เริ่มแบบไม่รู้เหมือนกันว่าไซเคิลที่เรากำลังจะร้องมันจะออกมาเป็นแบบไหน And it wasn't until I started playing drumming that Ethan knew what he could build off of with my beat. ก็คือพอเขาเริ่มบีทแบบนั้นปุ๊บมันก็เหมือนอีธันก็รู้ว่าเขาจะต้องเล่นแบบไหนเข้ามาเพื่อให้มันไปด้วยกันได้ So we can do that because like we have been playing together and we can build and just play off of each other really well. ที่ทำแบบนั้นได้ก็เพราะว่าเขาเล่นด้วยกันมาเป็นเวลานานแล้ว But if you have a team that hasn't maybe had that, it's really good to actually plan that. And you can actually, what we do is, so say I'm the keyboard player. ก็แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นทีมที่เล่นด้วยกันมาบ่อยๆหรือว่าเล่นด้วยกันมานานแล้วนะคะสมมุติว่าตัวเขาเองอยู่ในฐานะของคนเล่นคีย์บอร์ด Before the set starts in briefing or even before that, the worship leader can say, hey, I'd like for you to give us the chord progression for cycle 1. ก็อาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะผู้นำนมัสการก็จะเดินไปหานักดนตรีที่เล่นคีย์บอร์ดวันนั้นแล้วก็บอกว่าลองคิด progression chord ขึ้นมาแล้วก็จะเล่นอันเนี้ยเพื่อจะทำเซตนี้ด้วยกันนะคะให้คนที่เล่นคีย์บอร์ดเป็นคนคิดเซตขึ้นมา And so as a keyboard player, I would read through that cycle and I would meditate on it and then I would determine what feel I would like to introduce for that. เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่เล่นคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะต้องอ่านพระธรรมข้อนี้แล้วก็ใคร่ครวญพระธรรมข้อนี้แล้วก็จะต้องคิดว่าเขาอยากจะเล่นแบบไหนให้มันออกมาจากความรู้สึกของเขาแล้วก็กำหนดทิศทางคอร์ดหรือว่า progression นั้นขึ้นมาเอง So as the keyboard player, I could introduce more of an upbeat, happy progression. ก็คือคนเล่นคีย์บอร์ดเขาอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นความสุขเป็น joyful เขาก็จะเล่นแบบ upbeat ให้มันเร็วขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะ Or maybe a slower melodic, just kind of flowing progression that
just makes you feel like you're on a river. Just like na na na. หรือว่าจะเล่นให้มันแบบดูเป็นคลื่นแบบว่าจมดิ่งลงไปเป็นอะไรที่ช้าๆแบบนั้น Or I could introduce a more intense minor progression that is like dum. หรือจะเล่นให้มันดาร์กลงก็ได้เป็นใช้ไมเนอร์ไป The cool thing is each progression would introduce a different emotion, and it would actually provoke different language out of the singers and the prayer leader. เพราะนั้นคนที่เป็นนักดนตรีก็จะต้องรู้ว่าทางคอร์ดแบบไหนจะทำให้เกิดความรู้สึกหรือทำให้เกิดอารมณ์แบบไหนแล้วก็ตัดสินใจที่จะเลือกอันนั้นขึ้นมา So the thing I love about harp and bowl is it empowers each person in their role. So as an instrumentalist, I actually have a big part to play with the rest of the team. เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เขาชอบในการนมัสการแบบฮาร์ปแอนด์โบว์เนี่ยก็คือว่าฮาร์ปแอนด์โบว์มันเปิดโอกาสให้นักดนตรีเข้ามามีส่วนร่วมในการคิดแล้วก็ในเหมือนในการเล่นด้วยกันในการเล่นด้วยกันว่าจะไปแบบไหนค่ะ And so serving in skill at a musical level, once Kyle heard or felt that joy, that emotion, he was able to continue on like shifting what he was doing a little bit here and there in a way that continued to bring forth that emotion. เหมือนกับพอเขาหยอดคอร์ดเข้าไปพอเขาเข้าไปใช่ไหมคะพออีตันเข้าไปคือใครเขาก็เหมือนกับไปต่อคอนติเนียไปต่อได้เรื่อยๆกับอารมณ์ของที่อีตันหยอดเข้าไปด้วยอะค่ะมันต้องเป็นนักดนตรีที่มีทักษะประมาณหนึ่งใช่ต้องมีสกิลด้วยเหมือนกัน So instead of maybe making changes that would maybe make you feel a different way, he continued on that path of trying to bring forth joy. เหมือนกับใครเขาก็เหมือนกับทำให้เรารู้สึกถึงความชื่นชมยินดีต่อไปจากที่เขาเล่นนะคะ And in contrast to that, when we did the minor progression, I literally was feeling like I just did something very simple and very impact. ในขณะเดียวกันพอเปลี่ยนทางคอร์ดเป็นไมเนอร์ปุ๊บเขาก็รู้สึกว่ามันจะต้องเล่นอะไรที่มันแบบแรงลึกแล้วก็ไปในทางที่มันจะเกิด impact คือเกิดสร้างความรู้สึกบางอย่างให้เกิดขึ้น And it made me feel it gave me the emotion of like drudgery, like how do you say it? It's just like an intense, heavy beat ก็คือ over เป็น and จังหวะ over ที่ and หนัก over. หนักและหนักคือเป็นความรู้สึกที่เขาได้รับมากับทางคอร์ดแบบนั้น Okay, so should we transition to the prophetic or should we take one more question? A question Okay, this is our last question, right? So she feels that sometimes as a prayer leader, she senses that the prophetic singer sometimes sing ahead of her. maybe she not start the first one but the prophetic singer just sing another verses the word ahead And in that case, that the singer already sing ahead of her as her role is the prayer leader, but the singer already sing ahead of. What shall we do? Yeah, so as the prayer leader, ก็ในฐานะผู้นำอธิษฐานนะคะ it's our role to actually lead the singers ก็เป็นบทบาทของเราที่เราจะต้องเหมือนนำคนที่ร้องนะคะ And so when a singer wants to sing ahead,
ถ้าคนที่ร้องไปนำหน้าเราไปแล้ว you give a short phrase or a sentence เราก็แบบหยอดประโยคสั้นๆลงไปนะคะ that draws the singers back to the topic you're supposed to be on เราหยอดประโยคสั้นๆลงไปเพื่อให้นักร้องเนี่ยเขากลับมาอยู่ใน direction ของเรานะคะ Yeah, so if we're singing on The Lord is my shepherd สมมุติว่าร้องว่าเป็นพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงที่ดี and Stacia starts singing I shall not want แต่ว่าคนร้องเนี่ยร้องไปแล้วว่าเราจะไม่ขัดสนข้าจะไม่ขัดสนสิ่งใด you can bring them back by saying the Lord is my protector เราอาจจะนำเขากลับมาด้วยประโยคที่บอกว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ปกป้องของเรา or leader หรือว่าพระเจ้าเป็นผู้นำชีวิตของเรา and it draws the singers back to the topic you're on ก็จะนำให้คนร้องเนี่ยกลับมาอยู่ในท็อปิกเดิมนะคะว่าเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้เลี้ยงที่ดี And something, a lot of this actually even comes down to just like training and train your singers in knowing how they can flow with you and how they can follow a prayer leader. จริงมันเหมือนต้องฝึกมีชั่วโมงในการฝึกด้วยกันว่าจะไปด้วยกันแบบไหน So if I'm the prayer leader and the singers were not following my leadership, like in the path I wanted to go, and they were kind of singing all over the place, what I would do in the confusions time, I would mention that the singers and the prayer leader, I'd mention that. เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันถ้าเกิดเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะตอนที่สะท้อนผลหลังจากนำเซสชันเสร็จเนี่ยในช่วงของ confusion หรือว่าความสับสนเนี่ยเขาก็จะยกประเด็นนี้ขึ้นมาว่ามันมีความเข้าใจผิดตรงไหนในเวลานั้นที่มันเกิดขึ้นทำให้นักร้องเนี่ยร้องนำเขาไปประมาณก็คือไปเมนชั่นตอนนั้นแทน And it's not something negative, it's that this is a skill that takes a while to learn. มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แย่เสมอไปนะคะมันเป็นทักษะแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนเรียนรู้ไปด้วยกัน And there's a couple solutions to it. ก็มีแนวทาง2-3 อย่าง Just making people aware of it will help them to think more about it the next time. มันก็คือให้ชัดเจนในเรื่องนี้เพื่อที่ครั้งต่อไปก็จะได้ไม่งงอีก And the second one is maybe the singers actually don't have much language personally that they can pull from, and so their natural instinct is just to go on to the next part. ก็อาจจะเป็นไปได้ว่านักร้องเนี่ยมีถ้อยคำไม่มากพอที่จะพูดถึงในเรื่องนั้นก็เลยไปนึกถึงเรื่องอื่นต่อไปแทน So a solution is, as a prayer leader, to actually get more cross references and more language, and then bring that into the next briefing. เพราะฉะนั้นในฐานะของผู้นำอธิษฐานนะคะคุณจะต้องทำการบ้านมาให้มากกว่าเดิมอีกในการที่เอาถ้อยคำหรือว่าเอาข้อพระคัมภีร์ที่มันเชื่อมโยงถึงกันอ่ะมาเล่ามากขึ้นในการบรีฟกลุ่มครั้งต่อไป And then so you can give that, say, hey, actually I want to stay right here for a while, so and let them know, so let's not move on, let's stay here, and here's some passages that will help all of us have more language for this. ค่ะเพราะฉะนั้นผู้นำอธิษฐานเนี่ยก็ทำกันบ้านมาใช่ไหมคะแล้วก็บอกทีมนักร้องว่าฉันอยากจะอยู่ในประเด็นนี้นานหน่อยนะนี่เป็นคำพระคัมภีร์อ้างอิงที่ฉันลิสต์มานะซึ่งคุณสามารถใช้ถ้อยคำจากพระคัมภีร์ต่างๆเหล่านี้ที่ฉันลิสต์มาได้เพราะนักร้องก็จะมีถ้อยคำมากขึ้นในการร้องในบริบทตรงนั้นนะคะ Should we finish and go to prophecy? เดี๋ยวเราต่อไปเราจะมีดีไหมคะได้เรียนรู้เยอะไหม